Bir tane kadın arkadan bağırdı. Küfür ediyor arkadan. Burada para karşılığında çalışan kadınlarmış onlar da. Adamlar yani savaşmadan toprak kazanıyorlar. Doğup büyüdüğüm Zonguldak bile buradan 4,5 kat daha büyük. Derler ya, boyutunun hiçbir önemi yok. Önemli olan işlevi. Burası parmakla gösterilebilecek bir ülke. 60 yılda böyle bir değişime girdi. Buranın vatandaşlarının %95'inin kendi evleri var. Paris için Eyfel Kulesi neyse Singapur için Marina Bay da o anlama geliyor. Bu dünyanın en zengini, en güvenilir imajının arka tarafında neler dönüyor? Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sunar. Bir ülke düşünün, dünyanın en zengin ülkelerinden. Bir ülke düşünün, dünyanın en güvenli ülkelerinden. Bir ülke düşünün, dünyanın en küçük ülkelerinden. Hatta şehir ülkesi. Singapur'dayım dostlar. Burası son zamanlarda gezdiğim en ilginç ülkelerden bir tanesi. Buranın etiketlerinden bir diğeri ise yasaklar ülkesi. Şimdi şöyle küçük bir yasak görmüşken hemen size hatırlatayım. Bu başlıkların hepsini açacağız. Hatta bu yasak konusu bence başlı başına bir video konusu. Çünkü çok ilginç yasakları var. Ben Singapur hakkında bahsetmeden önce ilk izlenimimi size aktarmak istiyorum. Ülkeye giriş yapıyorum uçakla. Hemen ilk dikkatimi çeken böyle limana girmek için bekleyen gemiler, bir film sahnesi gibi. Hepsi böyle sırasını bekliyor, limana giriş yapmak istiyor. Hemen ülke diyor ki ben kuvvetli bir deniz ticaretine sahibim diyor. Ve yukarıdan böyle şehri gördüğüm zaman binalar çok güzel ama çoğunun üstünde hem güneş enerjisi var, paneller var, hem de yemyeşil bir havası var. Burayı adımladıkça ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Şehri inşa etmişler ama buraya böyle bir inşaat alanına çevirmemişler. Bir şantiyeye çevirmemişler. Salt her yerde işte gürültülü vesaireli bir inşaat mantığı değil de yeşili mümkün olduğunca korumuşlar. Peyzaj çalışmasına çok fazla önem vermişler. Singapur deyince akla gelenlerden bir tanesi bence şehri yeşille beraber inşa etmeleri, çok güzel park alanları inşa etmeleri, yasaklar ülkesi olması. Bunun yanında bir diğer özelliği ise şehrin tertemiz olması. Polis olmadığı halde abi herkes kurallara riayet ediyor. Hani temizliğin bence hakkını vermişler. Şu anda bende beyaz çorap var. Beyaz çorapla yürüsem muhtemelen yani çorabım tertemiz kalır. Hayatımda girdiğim en kolay ülkelerden bir tanesi burası oldu. Çünkü vize almanıza gerek yok. Yani bileti alıp gelebiliyorsunuz. Doldurmanız gereken bir form var. Bu formu doldurursanız hızlı bir şekilde geçersiniz. Hiçbir şekilde kimse size bir şey sormuyor. Ülkeye girdim, zaten havalimanında beni böyle bir halı karşıladı. Havalimanı da bu arada çok özel bir havalimanı. Dünyanın suni bir şekilde yapılmış en büyük şelalesini barındırıyor. Ama tabii ben çok şanslıydım. O kadar şanslıydım ki tadilatı almışlar. O yüzden ben gittiğimde kapalıydı. Haritadan da havalimanına baktığınız zaman suyu doldurarak yapmışlar. Hani dedik ya, burası çok küçük bir ülke. Dünyanın en küçük 20 ülkesinden bir tanesi. O yüzdendir ki abi okyanusu dolduruyorlar. Yani şu gördüğünüz alan, bizde derlerdi ya bir dönemler dutluktu diye. Bu gördüğünüz alan bir dönemler denizdi, okyanustu. Denizi doldurarak ülke sınırlarını %25 oranında büyüttüler. Adamlar yani savaşmadan toprak kazanıyorlar. Ay kardeşim fotoğraf çektiriyor. Güzel bir fotoğraf. Şimdi dedik ya burası çok küçük bir ülke diye. Arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Doğup büyüdüğüm Zonguldak bile buradan 4,5 kat daha büyük. 60 yıl önce burada hiçbir şey yoktu. Su kaynağı yok. Hiçbir yeraltı zenginliği yok. Hiçbir tarım faaliyeti yok. Hayvancılık yok. Teknoloji gelişmemiş. Liman şehri ama daha deniz ticareti pik yapmamış bir ülkeden bahsediyoruz. Peki ne oldu da bu ülke 60 yılda böyle bir değişime girdi? 60 yılın sonunda dünyanın en fazla turist çeken yerleri haline geldi. Dünyanın en güçlü pasaportu haline geldi ki Singapurlular 196 ülkeye vizesiz bir şekilde gidebiliyor. Dünyanın en güçlü pasaportlarından bir tanesi. Diyebilirsiniz ki ya Melih, genç nüfusu mu vardı? Yok. Genç nüfusları da yoktu. Hatta baktığınız zaman o dönemde yurt dışından insanları kendi ülkelerine çekmek için bütün politikaları uyguladılar. Çok fazla imtiyaz verdi. Hatta dönemde eleştiri aldılar. Dediler ki ya bu kadar imtiyaz veriyorsunuz, sizi sömürürler dediler. Dediler ki ya bizim sömürecek neyimiz var ki zaten? Yeraltı zenginliğimiz yok, tarım yok. Hiçbir şey yok baktığın zaman hani sömürülebilecek. Ve planladıkları gibi de oldu. Hiçbir olumsuzluk olmadan yatırımcıyı çektiler. Vergi imtiyazları sağladılar. Dünyanın her yerinden büyük şirketleri kendi ülkelerini çektiler. Para gelince çok güzel bir liman inşa ettiler. Çünkü burası konum olarak, lokasyon olarak çok güzel bir noktada. Deniz ticareti için bulunmaz bir yer. Coğrafi avantajlarını çok güzel kullandılar ve
Parayı ellerinde tuttular, aldıklarını yatırdılar, disiplinli bir şekilde çalıştılar. Çünkü ilk kurucuları o kadar vizyoner bir adam ki, çok disiplinli bir adam, otoriter bir insan, kuralları herkese uyguluyor, politikaları saat gibi işliyor. Neticesinde yeni bir ülke inşa ediyorlar. Burası parmakla gösterilebilecek bir ülke. Hatta ben gezerken şey diyorum, yani Singapur'u insanlar kendi hayatlarına nasıl uygulayabilirler? Yani bu stratejiyi bence insan kendisine uygularsa bence yine bir başarıya ulaşabilir. Ne demek istiyorum? Ya bir ülke düşünün. Abi küçücük, yani hani derler ya, boyutunun hiçbir önemi yok. Önemli olan işlevi. Singapur nasıl oluyor da 60 yılda dünyanın en zengin ülkelerinden biri haline geliyor? Yıllık kişi başına düşen gelir 96 bin dolardan fazla. Refah seviyesi çok yüksek bir ülke. Buranın vatandaşlarının %95'inin kendi evleri var. Çünkü devlet öyle bir sistem oluşturmuş ki, hani bizde nasıl sigorta kesiliyor? Sigortanın bir kısmı eve gidiyor, bir kısmı sağlık hizmetlerine gidiyor, bir kısmı emekliliklerine gidiyor ve böylelikle vatandaşları mağdur olmuyor. Buraya geldiğimde ilk sorduğum şeylerden bir tanesi, ya dedim, burada hiçbir fakir yok. Hiç mi evsiz insan yok? Arkadaşlar da dedi ki burada bir insanın evsiz olabilmesi için çaba sarf etmesi gerekiyor. Çünkü devlet, sistem sana bunu sunuyor. Yani bilerek ve isteyerek evsiz olabilirsin. Bilerek ve isteyerek fakir bir hayat sürebilirsin. Yani bir Singapurluysan insani şartlarda yaşarsın. Çünkü devlet sana bu imkanı sunuyor. Sana iş imkanı sunuyor. Sana konaklayacak yer sunuyor. Bakın şöyle görmüşken hemen şurada bayraklarını gördüm. Bizim bayrağımıza da benziyor. Kırmızı beyaz. 5 yıldızları var. Bizim tek yıldızımız var. Ve geldik Merlin Park'a. Merlion. Şimdi buranın sembolik heykellerinden bir tanesi. Abi üst taraf aslan, alt tarafsa balık. Ve genelde turistlerin gelip fotoğraf çektiği yerlerden. Hatta buraya geliyorlar. Burada böyle ağızlarını açıyorlar ki su içeri giriyormuş gibi öyle bir fotoğraf çektiriyorlar. Biraz burada oturdum, insanları seyrettim. Buranın herhalde en fazla turist çeken yerlerinden bir tanesi. Kardeşlerim de fotoğraf çektiriyor derken nazar değdi bir. Şimdi Singapur'un adına da değinmek gerekiyor. Singapur aslan şehri demek. Daha önce Sri Lanka'dan gelmiştim. Onlara da Sinhala halkı deniliyor. Dilleri Sinhala. Aslan halkı olarak adlandırılıyor. Singapur ise aslan şehri olarak adlandırılıyor. Dönemin kurucusu, kralı burada bir aslan gördüğünü iddia ediyor ve o yüzden buraya aslan şehri diyor. Ama burada tarih boyunca hiçbir şekilde aslan görülmüyor. Arkadaş, bu çöp buraya nasıl geldi ya? Şehir o kadar temiz ki çöp görünce direkt gözümüze batıyor. Ve gelelim para birimlerine. Singapur doları. Bir Singapur doları şu anda 33 Türk lirasına tekabül ediyor. Dolar karşısında gücünü, kuvvetini koruyan bir para birimleri var. Hemen paralarını da şöyle gösterelim. Yani şu 50 Singapur doları Türk parasına vurduğun zaman 1600 liradan fazla ediyor. Şöyle bir para. Kaliteli bir yapısı var. Muhtemelen bu yırtılmayan paralar var. Daha önce Tayland'da çekmiştim. Yapısı ona benziyor. Suda yıpranmıyor. Aynen şunlar falan ondan. Yani bu parayı yırtamazsınız, zarar veremezsiniz. Böyle de yapmayayım yani, çünkü yanlış bir intiba almasın. Ülkenin imajına zarar vermek istemiyorum. Yasaklar ülkesi olduğu için yaptığımızda, söylediğimizde, konuştuğumuzda dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii ki niyetim bir ülkeyi karalamak değil. Ne görüyorsam, ne deneyimliyorsam, ne yazıyorsa onu aktarmaya çalışıyorum. Bazı bilgiler var sosyal medyada. Bunlar da hani derler ya, bomba, balon haber diye. Öyle balon haberler de var. Onları da işte teyit edeceğiz yani. Ulaşım ağları inanılmaz güzel. Zaten ülke küçük. Arabaya ihtiyacınız olmuyor. Araba kullanmanıza gerek kalmıyor. Çoğu yere otobüsle, hatta yürüyerek gidebiliyorsunuz. Ben bugün bayağı bir yürüdüm. Yani insanların otobüs o uzak dediği yer 3 kilometre. Bizim için hiçbir şey abi. Spor niteliğinde ben gidiyorum, geliyorum. Kafam çok rahat o konuda. Hello. Hello. How are you? Yeah, good. Good. You are from? Malaysia. Malezya. Evet, Malezyalılar da burada. Şimdi Malezyalıların şöyle bir hikayesi var. Burada insanlar kendi ülkelerinde kazanamadığı parayı kazanabiliyor. O yüzden de buraya çalışmaya geliyorlar. Ama buranın da şöyle bir handikapı var. Arkadaş, burada tamam güzel para kazanabilirsin. Para birimleri çok, çok değerli. Ama ona göre de giderleri oluyor. Yani ben bazı iş yerlerinin işte aylık kiralarını sordum. Hatta benim kaldığım hostelin aylık kirasını sordum.
40.000 Singapur doları. 33'le çarpın işte. Hesaplayın kaç bin Türk lirası ettiğini. Tabii ona göre de konaklama fiyatları diğer ülkelere göre bir tık daha pahalı. Ama ben burada şunu net bir şekilde söyleyeyim. Ben buraya gelmeden önce duyduğum bir şey vardı. Bir, yasaklar ülkesi olması. İki, çok temiz olduğu. Çok küçük olduğu. Çok güvenilir olduğu. Güvenilirliğini net bir şekilde hissettim. Gerçekten insan kendini güvende hissediyor bu ülkede. Tertemiz, evet. Ara sokaklara gittim. Ara sokaklarda tabii ki esneme olabilir ki bu burayı kirli yapmaz. Çünkü insanın olduğu yerde her zaman böyle otokontrolü sağlamak da kolay olmuyor. Ki burada artık sistemi oturtturmuşlar. Her zaman da böyle bir aykırı tip insanlar çıkar yani etrafı kirleten vesaire. Ama yaşanmış çok büyük olaylar var. Türk bir abimiz vardı, o anlatmıştı. Onunla beraber röportaj yapacağız. Onun ağzından da zaten dinleriz. Buraya yine çok pahalı dediler. Evet, yani görece pahalı. Neden görece pahalı diyorum? Çünkü abi bazı ülkelerde 5 dolara konaklayabiliyorsun. 6 dolara, 10 dolara konaklayabiliyorsun. Paylaşım moda tabii ki imkanlar, şartlar vesaire farklı olabilir. 5 dolara konakladığın yer burada 25 dolar. Minimum 20 dolar. Ben şu anda mesela 1000 liraya kalıyorum. 20 dolardan fazla. Ama güzel bir yer, temiz bir yer, pis bir yer değil. Yani hijyen problemi vesairesi yok. Bir abimiz vardı. 2000 lira özel bir yer bulmuş. Yani bence fiyatlar normal. Hani çok aşırı pahalı değil. Su pahalı bir tık. Çünkü burada içme suyu yok. İçme suyunu şu şekilde tedarik ediyorlar. Bir, Malezya'dan getiriyorlar. İkincisi, deniz suyunu arıtarak insanlara veriyorlar. Yani teknolojik açısından kendilerini aşmışlar. Artık deniz suyunu içilebilecek bir hale getiren teknolojileri var. O yüzden su burada bir tık pahalı. Pahalı dediğim, küçük bir şişesi 2 dolara yakın. Yemek konusuna gelirsek, yemek yenilecek yerlere gideceğiz. Sokaklarda yemek yiyeceğiz. Restoranlarda yemek yiyeceğiz. Türklerin restoranlarına gideceğiz. Burada yemekle alakalı bir video da çekmek istiyorum. Buraya gelirseniz ne yiyebilirsiniz, ne deneyebilirsiniz. Böyle bazı caddeler var. Bugün o caddelerden de geçeceğiz. Orada değişik çaylar, kahveler vesaire atıştırmalıklar vardı. Ve hemen arkamda Marina Bay Sands var. Burası çok ikonik yerlerden. Paris için Eyfel Kulesi neyse Singapur için Marina Bay da o anlama geliyor. En üstünde dünyanın en yüksekte bulunan sonsuzluk havuzu var. İçerisinde alışveriş merkezi var. İçerisinde rezidanslar var. İçerisinde iş merkezleri var. Ve bunun yanında bir kumarhane bulunuyor. Kumarhanede de şöyle bir detay var. Turistlerin girmesi serbest ama kendi vatandaşlarını ücretli bir şekilde sokuyorlar ki kumarın önüne alabilsinler diye, vatandaşları kumara meyletmesin diye. İnternette Singapur yazıldığı zaman ilk karşımıza çıkan binalardan, eserlerden bir tanesi. Çok ikonik bir yapı. Hemen sol tarafında da dünyanın en büyük dönme dolaplarından bir tanesi var. Buraya geldiğimden beri şey gibi hissediyorum, ya burası Dubai'ye ne kadar çok benziyor. Orada da böyle dünyanın en büyük dönme dolabı, işte dünyanın en büyük binaları, en derin havuzları derken enleri kovalıyorlar. İkisinin de ortak noktası, ülkeyi duygusal değil de bir şirketmişçesine yönetiyorlar. Ülkeye yatırımcı almaya çalışıyorlar. Ülkeyi geliştirmek için farklı metotlar uyguluyorlar. Ve dünyaya bu şekilde açılıyorlar. O yüzden Singapur'la Dubai'yi bir tık benzetiyorum. Şu yolun güzelliğine bakar mısınız? Yani benim gibi tabiat seven bir insan normalde böyle çok gri gördüğü zaman böyle bunalıyor. Pek hoşlanmıyorum açık konuşmak gerekirse. Ama burayı o kadar güzel dekor etmişler ki, peyzaj konusunda o kadar kendilerini geliştirmişler ki böyle bir parkta yürüyormuş gibi her yer yemyeşil ve böyle koca koca göğü dölen binalar beni rahatsız etmemeye başlıyor. Bu arada iki küçük hatırlatma yapayım. Birincisi, umarım bu videoyu izlerken suyunuz yanınızdadır. Değilse şimdi gidip bir bardak suyunuzu alın. İkinci bahis ise Aura Sebulon Unique hakkında. Aura Sebulon Unique'de magnezyum ve kalsiyum destekli ileri seviye su arıtma sistemleri kullanılıyor. Su sadece arıtılmıyor, suyun mineral dengesi de korunuyor ki bu çok önemli bir konu. Genelde insanların su arıtma cihazlarında en fazla merak ettiği şeylerden bir tanesi. Evimde Aura Sebulon Unique kullanıyorum. Eşime, dostuma tavsiye ediyorum. Vücudumuzun %60'ı suysa en kaliteli suyu içmek hakkımız. O yüzden ara ara bu hatırlatmayı yapacağım. Bakın, Singapur'da dikkatimi çeken bir başka konu ne oldu? Arkadaşlar, burası da inşaat alanında hızla gelişiyor. Ama inşaatta şöyle bir ayrıntı vardı. Sound bariyer diye bir bariyer yapmışlar. Yani bir yalıtım yapmışlar ve dışarı sesin gelmesini engelliyorlar. İlk defa böyle bir uygulama gördüm. Hem kapatmışlar görüntü kirliliği oluşmasın diye
iş tedbirlerini almışlar. Bunun yanında da ses kirliliği olmasın diye de ses yalıtımı yapmışlar. Ve burada çalışan birkaç tane Bangladeşli'yle de tanıştım. Dedim ki ne kadar kazanıyorsunuz, ortalama gelirler ne kadar dedim. 1000 Singapur dolarına bir ay boyunca çalışıyormuş. Ülkesinden bir aylık gelip tekrar gidiyormuş. Anladığım kadarıyla şirketler bunları getiriyorlar. Yemesini, içmesini, konaklamasını sağlıyorlar. Ve ülkelerine tekrar geri gönderiyorlar. Yani ucuz işçilik. O ülkelerden de çalışanlar geliyor. Şimdi burada 3 yerleşke var. Bunlardan bir tanesi Little India dedikleri bir alan. Şu anda Küçük India'dayız. Birçok tapınak var. Yine bölge zaten gelen Hintliler burada yaşıyor. İbadetlerini burada yerine getiriyorlar. Chinatown denilen bir yer var. Orası da Çin mahallesi gibi düşünün. Bir de Arap mahallesi var. Arap mahallesinde de yine Türkler var. Oraları da size göstereceğim. Buraya gelindiği zaman genelde insanların ziyaret ettiği yerlerden. Ve şöyle bir iş merkezine geldim. İş merkezine gelmişken hemen dikkatimi çeken birkaç şeyi size göstermek istiyorum. Arkadaşlar böyle bir sanat eseri var. Bu sanat eserini nasıl yorumluyorsunuz? Yükselen insanlar var. Birbirlerinin omuzlarına basmışlar. Sömürüyle alakalı bir sanat eseri mi? Bu arada bunun da ayakları yok. Nedendir acaba? Veyahut da hani başarıyla alakalı. Biz bir olabilirsek, biz ekip olabilirsek yükselebiliriz mi? Verin bu işe bir omuz atın mı? Yoksa biz yükselirken birilerinin bacakları kesiliyor mu bu şekilde? Yorum sizin, bilmiyorum. Sanatı yorumlamanıza göre değişkenlik gösterecektir. Ve burada bir başka sanat eseri var. Bu sanat eserinde ise kanka ben geç kalmıyorum sanat eseri gibi yorumladım ben. Bir hanımefendi, başında taç var ve bir salyangoz gibi yavaşlamayı temel eden bir felsefeyle de resmedilmiş olabilir. Bilmiyorum. Dünyanın en büyük firmalarının burada ofisleri var. Ben de şimdi şöyle bir iç tarafı size göstereyim. Ben böyle kafama göre giriyorum. Vallahi hani güvenli bir ülke olduğu için kimse pek bir şey de söylemiyor. Vay abi vav yani burası da. Nasıl bir yer yapmışlar baksanıza. İş merkezi ve iş merkezinin alt tarafında böyle bir bar var. Restoran. Abi Singapur'un gördüğüm en renkli sokaklarından bir tanesi. Bakın çok hoşuma gitti. Hatta buradaki duvarları da yapılabilir bu tarzda. Tabii ben şu anda sabahın erken saatlerinde geldiğim için, gündüz insanı olduğum için burası şu anda boş. Ama akşam üzerinden başlar. Kafe, bar, eğlence merkezleri burası. Bizdeki İstiklal Caddesi'ne benzettim burayı. Singapur'da Doblo. Abi beni mutlu eden nedense bir şey oldu ya Singapur'da Doblo görmek. Bana ülkemi hatırlattı. Gittiğim çoğu ülkede Doblo göremiyordum. Buna da bahsetmeye değer mi diyebilirsiniz ama çok sempatik ya. Enişte arabası. Birkaç tane gördüm. Size yasaklardan bahsetmiştim ya. Yasaklardan bir tanesi de grafiti. Tabii ki bunlar izinli bir şekilde yapılmış, boyanmış güzel bir şekilde. Ama ülkede grafiti yapmak yasak. Gerçekten kurallarına uymak zorundasın. Eğer uymuyorsan bay bay abi. Bazen bay bay bile demeye fırsat kalmadan cezaların altında eziliyorsun. Buraya gelen bir Amerikalı demiş ki ben bu oyunu bozarım arkadaş. İnternetten haberlerden de araştırabilirsiniz. Ben demiş burada grafiti yapacağım. Sonra grafiti yapmaya kalkışıyor. Tabii ki yakalanıyor. Yakalanınca yargılanıyor. Hapis cezası ve kırbaç cezası uygulanmak isteniyor. Sonra tabii ki vatandaşları kendilerince değerli olduğu için Amerika Başkanı devreye giriyor. Diyorlar ki biz bu cezayı uygulayacağız ve heriflere kırbaç cezası uygulanıyor. Yani üstünlerin hukuku yok, hukukun üstünlüğü var. Tabii ki böyle haberlerde böyle olaylar olduktan sonra da kimse yeltenmiyor. Çünkü bu tarz uygulamaları bazı insanlar da şey olarak algılıyor. Diyor ki ya bu kadarı da fazla. Artık bu bir diktatörlüğe giriyor. Bu kanunların altında eziliyoruz diye yorumluyor. Ve sıkıldığını söylüyor. Tabii bunu aşmak isteyen insanlar da var. Şimdi özellikle hani genç jenerasyon Z kuşağı ne kadar böyle kontrol altında tutabileceksiniz. Mesela abim tüttürüyor şu anda. Burası normalde sigara içme alanı değildir. Ama abim içiyor. Yere attığı zaman ceza işlemi uygulanabilir. Diyeceksiniz ki ya polis yok, bir şey yok. Nereden buluyorlar? Arkadaşlar her yerde kamera var. Her yerde. Yani Singapur'da konuştuğunuzda, yediğinizde, içtiğinizde zaten çöp atmayın da hani yani her şekilde gözlemleniyorsunuz, görülüyorsunuz. O yüzden bence hiç riske atmaya gerek yok. Genelde Müslümanlar bir tarafa yerleşmiş. Hindular bir tarafa yerleşmiş, Budistler bir tarafa yerleşmiş. Herkes kendine bir köşe seçmiş ve orada yaşıyor. Bak mesela burada böyle abimizi giydirmişler.
Kapadokya. Bak. Dükkanlar kapalı. Bu caddeye tekrardan gireceğiz. Burada Türk işletmeleri var. Size göstereceğim. Antalya. Burası işte o Türklerin, Arapların bulunduğu caddelerden bir tanesi. Turistik lokasyonlardan. Yani Singapur'da yemek konusunda bir sorun, bir sıkıntı çekmezseniz. Bu arada böyle çok temizliğinden bahsediyoruz. Arada böyle görüntüler de oluyor. Yani bu şu anlama gelmiyor. Hiç çöp görmeyeceğiz anlamına gelmiyor. Her yerde çöp görebiliriz. Hani ne kadar güvenli olursa olsun sonuçta bu güvenliği ihmal etmeye çalışacak insanlar olacaktır ya. Aynı şekilde bu çöp durumunda da böyle, kanun durumunda da böyle. Araya birisi çıkar ve bu zinciri kırar. Burada da bazen öyle şeyler görebilirsiniz ama bu buranın kirli olduğu anlamına gelmez. Ben dün yani mesela hani yolda fare gördüm. O fareyi görüp sadece atsam şey diyebilirsiniz. Abi Singapur'da sokaklarda fareler var. Fareler geziyor diyebilirsiniz. Ya abi burada fare yaşıyor, canlılar yaşıyor. Bir tanesi de ölmüş diyebilirsiniz. Ama şu görüntüler hoş değil tabii ki. Bakın burayı pek temizlememişler herhalde. Bir de şunu fark ettim. Mesela bu muhtemelen dünden kalma bir şey. Bugün buralar hep temizleniyordur. Akşam gördüm. Ne kadar doğru olur bilmiyorum ama etnik grup ismi vermem. Hintliler falan buraya abi serilmişler, yayılmışlar. Bir yandan içiyorlar, bir yandan yiyorlar. Yani bu ülke aslında hani belli yasaklar var ya, işte metroda yemek yemek yasak, su içmek yasak. Net, keskin. Bunların sebeplerinden bir tanesi de metroyu temiz tutmak, otobüsü temiz tutmak, toplu taşımayı temiz tutmak. Çünkü onun önünü alamazlar. Mesela buralarda serbest. Adam burayı piknik alanı gibi kullanıyor ve çöpünü de buraya bırakıyor. Bunu engellemek için de böyle metotlar, yöntemler bulmuşlar. Oy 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 arabaya bak. O yüzden araba konusunda vergilendirmede bonkör davranmışlar. Şimdi görüntüleri vereyim size. Ben kayıttayım, yolumdayım, devam ediyorum filan. Bir tane kadın arkadan bağırdı. Ama mikrofon çalışmıyordu. Fuck you diyor. Küfür ediyor arkadan. Burada para karşılığında çalışan kadınlarmış onlar da. O yüzden tepki vermiş. Ben de anlamadım yani. Ben zaten böyle kayda basıp böyle devam ediyorum, yürüyorum. Velhasıl Singapur'un bir de böyle tarafı varmış. Onu da öğrenmiş oluyorum. Tanıştığım herkese sorular soruyorum. Ne yapıyorsun, nasıl yaşıyorsun, ne zaman geldin, öğrenmeye çalışıyorum burayı. Çünkü yani genelde videolara baktığım zaman en turistik yerlerden görüntüler eyvallah, o da gerekiyor gerçekten. Saygı duyuyorum. Herkes çekim yapıyor, araştırıyor, okuyor. Bunu güzel bir şekilde sunmaya çalışıyor. Bir de ben işte dediğim gibi her videoda bahsediyorum. O parıltılı hayatın, o dünyanın en zengini, en güvenilir imajının arka tarafında neler dönüyor? Ben de merak ediyorum. O yüzden de böyle arka sokaklara gidiyorum yani. Halkın arasına, insanların arasına girmeye çalışıyorum. Abi adamlar tartışıyor. İlk defa tartışan birini gördüm. Muhtemelen iki Çinli. Bro, what's the problem? I like slowly. Ah. He like a policeman. Ah. What to do? Ah, you are going slowly. Bak kırmızı ışıkta geçiyorsun ama tersten gidiyorsun. Valla Singapur polisi görmesin. Yani böyle olursan çok ceza yersin bak. Bak hareket yapıyor. Seni bulacağım diyor. Allah Allah, olaylara bak ya. Gelelim gezginimizin yorumuna. Singapur benim nezdimde şöyle bir ülke. Kendini gerçekleştirmek için bütün imkanları kullanmış, imkansızlıklar içerisinde 60 yılda müthiş bir gelişim kat etmiş, liyakate çok önem vermiş, diplomasinin hızlı bir şekilde işlediği, vergilendirme kolaylıkları sağlanan, dünyanın en küçük 20 ülkesinden biri olmasına rağmen deniz ticaretine elverişli olan coğrafi şansını sonuna kadar kullanan, bundan faydalanan, elde ettiği gelirleri de yine ülkesine yatıran, halkına kendini değerli hissettiren, ülke vatandaşının hepsine ev imkanı sağlayan, onlara iş imkanı sağlayan, disiplinli ve otoriter bir felsefeyi barındıran, vizyoner bir ülke. Diğer ülkelere örnek olabilecek bir ülke. Bir insanın bir ülkeyi nasıl değiştirdiğini ben Singapur'da net bir şekilde gördüm. İnsanlar genel olarak mutlu. Kimisi bu ülkeye sıkıcı diyor. Kimisi bu ülkede yapacak bir şey yok diyor. Bu ülkede benim gözlemlediğim kadarıyla çalışmanız gerekiyor. Kazan kazan mantığı var. Üretken olmanız gerekiyor. Üretken olursanız dünyanın her yeri size açık olur. 196 ülkeye vizesiz bir şekilde seyahat edebilirsiniz. Zaten paranız değerli olduğu için artık bir uçak bileti, bir yeme, bunlar sizin için bir maliyet değildir. O yüzden dünyanın neresine giderseniz gidin, nüfus olarak çok az olan bu insanların seyahat ettiğini göreceksiniz. Singapur'u bence ilerleyen zamanlarda daha çok duyacağız. Singapur oynatma listesinde hem sokak lezzetleri olacak, hem burada yaşayan Türkler olacak ve bence bugünlük burada bitsin. Videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Biraz fazla konuştum, kusura bakmayın bu videoda.
Kendimi de çok göstermiş olabilirim. Ara ara kayıtlar alıyorum ki konuşmamın üzerine ekleyeyim. Ekran kaysın, sıkılmayın. Bilgiler verirken canınızı da sıkmak istemiyorum. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Singapur serisi devam edecek. O yüzden takip ederseniz sevinirim. Yorumlarınızı da benimle paylaşırsanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sundu.